Nyang hana geuteupeue dan menjadi korban politik, kan korban politik dan korban Islam kan. Jadi watée tacerita kurban nyoe, peue sabab? Karena ureuëng nyoe ingkar kan nyan. Ingkar arti jih nyan bahasa Quran nyan kheun kafé. Beda kafé pernyataan Allah, beda kafé pernyataan ureuëng Aceh, bangsa Aceh. Ureuëng bangsa Aceh geukheun kafé setiap bangsa Belanda nyang kafé mandum. Peulom nyan awak kulit putéh, nyang kafé. Supaya timoh seumangat fisabilillah, timoh seumangat jihad dan syahid, geukheun kafé. Bahasa kafé geungui lé ureuëng-ureuëng peujuang. Lé ulama-ulama nèk indatu geutanyoe jameun watée geupicrok Portugis, geupicrok Belanda, geupicrok Jepang. Ha? Meubalek bak akhé, bak awal abad, bak pertengahan abad 1945, bak pertengahan abad 20, uroe nyoe ka abad 21 kan? Bak thon 45 nyan, oleh PUSA nyan diputar balik fakta sejarah nyan. Sehingga geutanyoe uroe nyoe menjadi korban para politik dan korban para ureuëng-ureuëng Islam nyang hana beutôi-beutôi Islam. Watée tagaréh-garéh nyan, tanyoe merasa seakan-akan oleh ureuëng nyang hana muphom politik, hana muphom Islam, ipike tanyoe benci di keu teungku lagée geupeugah lé Teungku Sayuti bunoe. Kon, padahai tanyoe tapeuseulamat ureuëng nyan bék meutamah meuramah geuh. Bék geubeudôh droe geuh lam uruek nyan, lam leuhop nyan. Tatarek geuh nyan. Tawarning geuh nyan. Pakon taseubut Pancasila, Teungku Pancasila, pakon taseubut GAM Pancasila, supaya tanyoe bék dosa deungon Allah. Sabab setiap awak GAM, awak Aceh Merdeka, awak nyan peujuang. Peujuang nyan na itikat baik jih, dimeusumpah karena Allah, ditém jok nyawöng, ditém jok darah, dan dikorbankan jiwa raga jih demi perjuangan, perjuangan Islam. Peudong negara Islam Aceh, mengembalikan daulat Allah nyan di Aceh. Meunyoe takheun awak GAM cukup paléh, nyan salah nyoe. Cukup dosa lom, kon masalah, dosa lom. Payah tapeugah Pancasila bacut supaya nyan keunan ata geutanyoe. Ya, nyan kan trik-trik dari beronorasi nyang lôn peugah kan. Padum ka lôn ucapkan. Meunan cit watée takheun keu teungku, hana takheun keu teungku tanyoe. Hana takheun keu ulama tanyoe. Dosa teuh. Tapi meunyoe ka tatamah Teungku Pancasila, nyan ka terlepas dari dosa geutanyoe kepada Allah dan dosa geutanyoe kepada ureuëng nyang tahormat-hormat nyan. Karena teungku dan ulama nyan, nyan pilar kekuatan Islam di Aceh. Sampai Belanda diakui ata nyan. Tapi meunyoe hana tatamah takheun Teungku Pancasila atau Teungku Sipa-i, nyan tanyoe dosa tanyoe. Menurut kajian lôn bah, lôn lakée meu'ah. Maka payah tatamah kalimat nyan, supaya tanyoe hana dosa ngon Allah, hana dosa ngon manusia nyan, dan hana jeuet keu fitnah. Watée diterangkan pakon neukheun nyan, karena gobnyan hana tunduk dan patuh di bawah hukum Allah, ka tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila. Takheun lah Teungku Pancasila. Takheun lah GAM Pancasila. Maka mandum awak KPA, PA nyan, nyan kurban politik ikheun. Nyang laén kon kurban agama, tetapi awaknyan ingkar kepada Allah dan mengorbankan jiwa raganya terhadap Allah, dipeungeut Tuhan, tapi dikorbankan jiwa politiknya terhadap perjuangan wali. Yang sesuai dengan judul geutuléh empat. Maka gisa keulai geutanyoe bak dasar 1976. Ketika ipeugah uroe nyoe ngon partai politik, ngon berpolitik, jih pemerintah nanggroe horot. Sedangkan partai politik nyang na uroe nyoe, peu keu partai lokal, peu keu partai nasional, awaknyan kan andobro simbol kekuatan Indonesia di Aceh. Dengan partai politik jih dipeupake dan diadu domba bangsa Aceh. Maka lôn peugah, partai lokal dan partai politik adalah simbol penjajah untuk dipeuancu bangsa Aceh dan dipeupake bangsa Aceh. Dengan partai lokal nyang dipeupake bangsa Aceh. Nah, nyang pungo uroe nyoe, nyoe ka gubernur droe teuh, bupati droe teuh, DPR droe teuh. Pakriban cara tapeugah ata droe teuh, bendera gob, hukum gob, tentara gob, mandum ata gob. Kiban tapeugah droe teuh, ureuëng nyoe ureuëng Aceh. Tapi utak perintah, perintah soe po peujak. Program soe po peujak. Bendera soe po peuék, bajée soe po peuék, soe. Gaji soe po teurimong. Pua ka teupeu meunyoe tu. Maka kan, kana icah di sini. Ureuëng droe peue teuma maksud ureuëng droe? Ureuëng droe kana binéh pageue rumoh geutanyoe, jiran geutanyoe, tetangga geutanyoe, ureuëng lingka geutanyoe. Beutôi. Tetapi utak jih, udeb jih dipeurintah lé gob. Ipajoh gaji bak gob, lamiet gob. Kan ata droe. Bendera gob, huköm gob, bajée gob. Ipeuduek lam peunjara ngon huköm gob, ngon huköm Allah, ngon huköm lé Aceh. Peue jih ureuëng geutanyoe? Maka kan lôn kalon, seumaken le tapeugah haba uroe nyoe, seumaken teubuka kan keudok-keudok Jawa nyan nyang ipeungeut ureuëng Aceh dan deuh takalon uroe nyoe pembuktian bahwa MoU nyan ka teubukti uroe nyoe nyang takheun-kheun lé geutanyoe nyan, nyan cit hata hana. Memang hana kan? Maka meunyoe na, hana mungken kirém teuntra peuet batalion. Sabab teuntra teucatat bak MoU nyang lôn baca, peu keuh ka dirubah hana teupeue. Sabab kana perubahan UUPA ipeugah. Ujong uram peungeut Aceh 11 Juli 2006. Cikal bakal dari MoU. Meutuléh bak MoU nyan, teuntra nyan 11.700 droe. Polisi 9.100. Man 20 thon ka, padum droe polisi ka iteurimong, tiep thon na iteurimong polisi, nyan na ituléh. Ka meutamah cit kan? Nyan na ibatasi. Ipeugah teuntra pertahanan eksternal. Meutuléh bak MoU lôn baca, beuh, hana tagob. Nyoe ka tapeugah ata ureuëng blah dih rumoh lah, ureuëng blah dih peurahô, peurahô laén lah. Patut tapeugah nyoe supaya jeuet keu peubandeng. Tatanyong teuk na. Teuntra di Aceh na meutamah hana 20.000, nyan ureuëng Aceh keudroe nyang tamong teuntra, tamong polisi. Nyan gohlom ituléh ikheun BKO kan? Óh lheueh peue jak peugah nyan batalion sebagai batalion pertanian. Ikheun lé sidroe ureuëng jak sikula lom. Maka takheun bangai kan ka beutôi bangai memang kan? Óh lheueh tatanyong, pertahanan eksternal peue makna pertahanan eksternal? Peue beda dengan nyang ikheun Bakostrada, Badan Strategi Strategis Angkatan Darat nyang ikheun teritorial dari Pangdam sampai trok u Babinsa. Pakon na teritorial, pasukan teritorial di Aceh? Meunyoe beutôi eksternal ka hana di Aceh. Berarti di luwa Aceh dijaga jih dalam bentuk perlindungan pertahanan negara di luwa. Pakon awak-awak MoU ngon awak PA KPA hana dibahas ata nyan? Ya, ikheun pertahanan eksternal peue makna pertahanan eksternal? Berarti hana lé teritorial kan, hana lé Babinsa. Pakon mantong na Koramil? Puap ka peuduek ngon tapak peuet-peuet ateueh muka. Maka ka meurunoe, wai ka peubangai ureuëng lheueh kah bangai ka peugah politik. Nyoe uroe nyoe kandang politik tanyoe. Wali ka geuwoe. Trok bak wali peubloe demi kepentingan eumpeuen takue sapa bangai. Cukôp le meunyoe tabahai luwat teuh, ilôn hana wa bahai, siat hana peue tabahai kan. Ha, ipeugah 70-30. Hak kewenangan Aceh nyoe, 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 ipeugah na nam boh hak nyan harus mendapatkan persetujuan dari DPR Aceh, dari Gubernur Aceh. Peue jih? Dak provinsi laén kan saban cit. Kan na nam boh hak kan, nam boh hak nyan vertikal kan, phon Kementerian Hukum dan HAM, Pangdam, militer, polisi, ka, laén agama, fiskal, moneter ikheun. Nyan dak provinsi Sumatera Utara pih na, Sumatera, Jawa Barat pih saban, peue jih, ka biek peungeut ureuëng tu. Semua sektor publik dikuasai oleh Aceh, peue jih. Meuparkir mantong hana awak-awak tak dum cok parkir awak Aceh, siapa tim kerja parkir. Peue sektor publik. Ha. Karena ureuëng jak bak nyan, bak binéh laôt, jak cok péng parkir nyan retribusi kan. Retribusi nyan kan pendapatan negara bukan pajak, retribusi kan. Pakon meunyoe awak bule, awak luwa nanggroe itamong lewat imigrasi, na itamong u Aceh hana kan? Nyan nyang tatanyong bak gubernur ngon bupati uroe nyoe, hana iteupeue peue makna retribusi, peue makna pajak, toh pajak dikelola daerah, toh pajak nyang dikelola pusat. Ka meureutoh thon diduek Sucofindo ipat di Nagan, ata Belgia nyan, ngon ata Belanda, hana ibayeue pajak keu pemerintah Aceh. Nyan peue ka peugét ma keuh? Óh lheueh péng Aceh ka cok bagi péng dividen bri kheun, benefit sikheun, keuntungan dari Bank Aceh nyan. Hai mé, na ipeugét audit. Meudi audit pih tan kan? Na audit forensik kan? Nyan dalam pemerintah sipa-i nyan mandum bandit, maka berkewajiban bangsa Aceh harôh picrok bandit nyan mandum. Bèk jak peutunggu-tunggu watèe musém haji nyoe ka jak haji lom bui-bui teukuk nyan. Paléng na bui mandum nyan. Nyang cukup gawat, bui nyan meujakrong menyanggot. Karena ibu bukan meunyoe pemimpin geutanyoe talakée doa beuseuhat beupleh. Peue jih pemimpin lé? Padahai pemimpin di Aceh nyan kan penguasa, penguasa yang bertangan besi yang didukung oleh penjajah. Sarong jaroe gaki sipa-i. Hék ka tapeugah, mantong ata tasot. Cuma watée takalon di kantô bupati, ka takalon di kantô gubernur, takalon di Aceh, uroe nyoe hana perjuangan memang, hana soe jeuet peugah lé. Lé kiban cara dibungkam sipa-i nyan. Padahai ureuëng Aceh hana peureulée tapeugah bak PBB hari. Uroe nyoe geuboikot memadum sistem sipa-i nyan, seungab sipa-i nyan. Hana mungkin sipa-i kirém gubernur sampai keuchik u gampông. Ni contoh saboh gampông, na Jawa apa hana? Hana kan? Pakon ureuëng Aceh hana beuhe lé keu Aceh Merdeka? Na ipeuduek budi tentara, na ipeuduek budi sipa-i lam peukheun, lam meunasah, lam meuseujid, hana kan? Ci ureuëng Aceh ka cukup paléh. Takheun paléh kan, hana mangat kan? Lôn kira ka cukup jeulaih lôn peutrang jeuet tadiskusi, peulom ureuëng droe neusangkan deungoe haba lôn ka lagée haba-haba thot, lagée haba jié. Tapeugah that-that, karena na nyang cukup aneh uroe nyoe. Ipeugah MoU, ipeugah self government, otonomi khusus, tapi tentara meuipeureumeun pita, sipa-i meuipeuduli pita. Jadi aneh. Ya, nyan awak PA, KPA hôi ka. Awak partai lokal hôi ija, ya lét mai. Hah? Peue dasar jih teurimong gata nyan? Peue Aceh nyan teungoh prang? Berarti terbukti nyang tapeugah lé geutanyoe, ka huköm prang hana icabot. Tentara ka ikirém. Berarti ka meunang geutanyoe uroe nyoe. Nyang geutanyoe nyang bak TikTok. Ka meunang geutanyoe. Memang ata hana nyang MoU nyan. Meunyoe na, hana mungkin kirém tentara. Meunyoe na, hana mungkin ipeugah pemilu serentak seluruh Indonesia dan Aceh hana dianggap di daerah self government atau lex specialis atau otonomi khusus. Stupid kan? Teubeutôi jih tanggal 25 April 2002 di Aceh harus na gubernur baru. Karena berakhir 2017 ke 2022 kan? 25 Juni, bèk salah, sorry. Pakon hana ipeugah pemilu nyan? Bak undang-undang PA ci baca pasal 25, 256. Kan? Pelantikan jih pih harus di Aceh. Pakon diserentak sampai payah preh 2 thon PJ. Berarti bukti bahwa memang hana MoU nyan. Hai asèe-asèe MoU, hai bui-bui MoU, hai leumo-leumo MoU nyan ata hana bilé ka ucap-ucap nyan. Meunan ilèe. Tetap semangat dan istiqamah. Leumo-leumo MoU, keubeue-keubeue MoU, asèe-asèe MoU harus sadar keu uroe nyoe bahwa hana diboh yum keu awak kah nyang ka tipèe bansa Aceh. Uroe nyoe ka geupeudeuh lé Allah bahwa awak kah pengkhianat. Titik. Allahu Akbar. Meumakna meunyoe takalon uroe nyoe teungku aduen-aduen syedara banmandum, tapeugah teuntang Aceh uroe nyoe memang walau geupeugah seucara bèk karu, bèk prang, meunyoe tangieng deungon kondisi uroe nyoe sesuai lagèe peue nyang geusampaikan lé Teungku Agam nyoe, leubeh-leubeh peunjajah nyan gohlom pernah dicabut maklumat prang. Nyang phôn maklumat dari Belanda, nyang keudua maklumat nyang dipeugah lé Megawati lam thon sekian-sekian nyan. Jadi, tarasa uroe nyoe bahwa hana solusi laén bagi bansa Aceh seulaén, walaupun ka beuh ikoh ata awai, parang-parang ka na mantong, sang keunarat bèk tajak lom laju bèk lé tapeutrép. Hana meurusan ngon tapeureumeun teungku nyoe teungku jéh. I ureueng nyan pih lalè-lalè ngon boh sidom keudroe. Jadi bak soe taharap. Jadi uroe nyoe lôn punyum-punyum, walaupun uroe nyoe peue ureueng nyoe nyang na i luwa atau tanyoe na i dalam, saban cit. Andai pun tapeupreh-peupreh, nyang na nyoe ka lagèe kaméng ka biasée lôn kalon. Teuma teuseurah lah, memang nyan sepakat cok sikap. Karena seumaken treb, seumaken meurajalela. Jadi, peue peunteng pergerakan tanyoe di Aceh uroe nyoe, bansa Aceh uroe nyoe, macam jurus jipeuteubiet uroe nyoe lé ujong jaroe jih nyang na di Aceh untuk dipeuleumah seumangat bansa Aceh, untuk dipoh mental bansa Aceh nyang gohlom muphom teuntang ideologi peujuangan, nyang gohlom pernah geurasa. Sidroe dua nyang na memang meubangkit keudroe dan geudeungoe-deungoe dan tapeugah hanjeuet keulawan ngon tanyoe. Tapi kondisi uroe nyoe deungon itamah lom meusen untuk peupoh bansa Aceh u Aceh keunoe kali nyoe. Peue nyang akan teujadi ukeue nyoe juga peureulée taseumiki lé geutanyoe. Peu kheueh tanyoe na rasa tanggong jaweueb teuntang hal nyan atawa hana? Peue mantong moral dan darah bansa Aceh bak tanyoe atawa hana? Nyan teupulang keu saran bak droe keudroe teuh. Jadi, seumaken jiôh tajak, seumaken brat meudeurita bansa dan agama teuh juga seurentak dipeureuloh lé kafé Pancasila nyan dan ujong-ujong jaroe jih nyang na di bumoe Aceh. Lôn kira lagée nyan. Lanjut. Kiban Abu Urak. Lanjut, yu. Nyang pulang bak droeneuh. Jo, lanjut Teungku Ribée. Kiban Teungku Ribée na pertanyaan? Ataupun untuk yang harusnya Teungku Agam, silakan Teungku Agam nyoe peue, Agam peue? Agam nyang baru, Agam mantong. Silakan Teungku Agam. Nah, tapi lagi Teungku Agam. Lanjut, lanjut Teungku Agam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan. Nyoe paih lagée Teungku bunoe peugah. Kiban tanyoe. Peue ka sép meumada ngon tabincang-bincang mantong. Sang kamoe lam nanggroe ka brat. Sép brat kah? Panyang ilée tanyoe jajah. Dari mulai teunaga keureuja, dari aseng inoe tanyoe. Lheueh nyan le lom nyang cit hana bisa tateurimong ngon akai seuhat tanyoe. Kah keu éh na mantong. Assalamualaikum, Abu Muni. Waalaikumsalam. Sebenarnya ka teupat. Dan hana lagée Teungku Agam sampaikan bunoe kon, ka teupat. Ka jeulaih titik temu jih. Jadi, uroe nyoe kan tanyoe di dalam nanggroe, bék lé tanyoe uroe nyoe tapeuteupat masalah ideologi. Di dalam nanggroe uroe nyoe, tanyoe kan susun strategi ju, bék lé timoh pertanyaan. Sabab uroe nyoe teungoh prang strategi nyoe. Ha, ban. Menurut lôn nyang lagée Teungku Agam sampaikan, memang dari awai sampai malam nyoe ka jeulaih that dah. Memang hana teuoh tamah dan hana teuoh peukureueng lé. Nyoe bak lôn nyoe memang strategi, tugaih tanyoe strategi dalam nanggroe. Susun ju strategi, óh ka jalan strategi, bacut, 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 bacut jalan strategi, óh ka meubeuntuk, beuntuk ka meuledak. Ka muncul ju keudroe. Meunan. Bacut Teungku Ribée. Uroe nyoe geutanyoe meunyoe masalah taatu strategi nyang na lagi kiban tapeugah, meunyoe nyan kon keunoe rot, kon meunan. Teutapi uroe nyoe untuk tapeutrang, untuk taphok utak aneuk-aneuk bansa lé uroe nyoe nyang hana sadar lom. Le that bansa geutanyoe nyang hana sadar. Ya. Jadi maka jih uroe nyoe payah tapeugah keunoe rot, payah tapeutrang keunoe rot. Meuseu lagée droe contoh Teungku Agam. Ka wajéb geupeutrang lagée nyan. Ya, nyan ka na saboh tanggong jaweueb, dasar awai kon ka geutanggong jaweueb lagée nyan. Teutapi uroe nyoe ka geutem peutrang, ka tasyukuri bu geutanyoe nyang ka trang-trang ulée geutanyoe, nyang ka gleh-gleh ulée geutanyoe. Jadi hana lé burông garuda lam ulée geutanyoe. Meunan meunurot lôn. Jadi na aneuk-aneuk bansa nyang hana trang lom nyang keuh keunoe rot payah geupeutrang. Jroh, lanjut. Tapi beutôi Teungku Buni dan Teungku Ribée beutôi. Teuma meunoe lôn kalon meunyoe peukara peutrang nyang lagée na lôn peugah. Lôn hana treb lôn meu'en, lôn tamong-tamong lam TikTok nyoe. Seumeujak lôn tamong-tamong mantong lôn kalon kan seandai jih kan model Teungku Agam peugah haba kan hana lé meugeudeupeue peugah pih. Cuman tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah mandum. Ada baik jih leubeh gét uroe nyoe bék tapeugah saboh bék tangieng siblah. Bék meurasa aneuk bansa hana ideungoe. Lôn di lapangan sangat lôn sadari ya tanyoe, mungkin syedara-syedara laén juga sangat geupahami ya tanyoe. Aneuk bansa sangat göt teurimong ya tanyoe. Tapi pengalaman nyang ka u likot juga peureulée tameurunoe. Ureuëng geutanyoe Aceh nyoe, bansa Aceh nyoe, asai ka tapeuduek meupadub neuk, kon geuplueng gak bak aneuk beudé, gak ngieng pat beureutoh. Na leubeh sikrek deh. Nyan bansa Aceh. Jadi uroe nyoe meupeurkeusan sang-sang watée takalon aneuk bansa hana peureumeun. Putra keuneuk peureumeun, meulôn nyang pribadi uroe nyoe hana kuteupeu peureumeun meunyo lagée nyoe cara. Karena hana teupeu peulaku, memang ubena sendi dilumpuhkan uroe nyoe meunyo nyan tapeuseutôt. Maka jih lôn peugah uroe nyoe salah saboh. Walaupun cara-cara laén le, teumasok ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé na geuikuti peulajaran bak wali, na geuteurimong peundidikan bak wali, geupeugah le cara, tapi di Aceh, di lapangan uroe nyoe, tok nyan cara nyang jeuet tapeuudeb meusén. Meunyoe tapeugah-peugah, dubnoe peugah, peue peugah lé nyang ka leubeh peugah. Meunan cit keu ureuëng deungoe, tapeugah keu ureuëng-ureuëng nyang memang meurasa han jeuet tapeugah. Nyan teuka seumalom meuruwa, meukeue tapeugah han jideungoe. Ilawan pih han. Tapeugah sakira item, tapeugah item lawan pih ka jeulaih aju. Iploe-ploe droe, iploe-ploe han jideungoe. Nyoe nyang taalami ureuëng di lapangan, maka jih meunyo lôn pribadi, ya, cok sikap. Cuman nyang keu saboh sendi bunoe nyang ka tapeugah-peugah nyang ka u likot. Sibagoe imum, walau kon imum rayeuk, imum-imum meulasah lé, nyan ka beuna. Nyan peue nyang tapeugah barokon dalam rumoh Teungku Burak. Imum nyoe lé, imum meulasah lé beuna. Bék pike keu imum nanggroe lé. Supaya peue watée seumayang na beurjamaah. Meunan maksud Teungku Buni. Meunyoe memang taneuk jak bék lé tadong bak basa. Meunyoe modern ya tiji-tiji keureutah hana lagot di Aceh ya. Kon mental ureuëng Aceh plueng-plueng keureutah ya. Lôn kira lagée nyan, lôn kemah mungkin bahasa agak hana mantong. Gak, tapulang mic bak Teungku Bening, kiban na Teungku Bening. Jadi kebetulan kan malam nyoe, inoe ju ta nyan takomunikasi lom ya Teungku Bening. Ha, jroh. Meunyoe bagi lôn beurangkajan sia kan. Tapi uroe nyoe meunoe, droeneuh ju MD ju. Droeneuh duek ju. Lôn pulang bak droeneuh Abu Burak. Sebab nama tu, takuah nama tu enteuk. Ya. Makan teungoh aju kan. Ka. Kan na pertanyaan bak Teungku Bening ataupun bak Aceh. Bak cuco, cuco kiban. Na su ataupun kiban. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, keu bandum-bandum gurée lôn. Nyoe hana lôn teupat sambông lom Teungku Buni atau Abu Burak.